A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Syarakallahu azim. Salam rindu kabakeh sugalo penggemar balerong di kampung maupun di rantau. Dengan izin Allah, kami datang Pulau Baliak membawa oleh-oleh paminan tangan berjudul Pitaruh Ayah Jilid keampe volume 1 dan berisi nasihat untuk anak nan gadis calon nak daru kandidat ibu pelanjut saku keturunan. Tarimalah dulu sekadar modal awal pembuka langkah, beko carilah tukuk tambahnya. Indak saja dari buya di surau-surau, jua dari buku bahan bacaan, dan banyak bana di masyarakat untuk disimak dituladani. Semoga bermanfaat dalam menuju rumah tangga nan sakinah, mawaddah warahmah di bawah naungan derita Allah. Salam dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nak kanduang janyu ayah anak nan surang perempuan tabu sarueh ketinaman bijo sencek kedisamai harapan ayah jubundo. Ansu-ansu kamari duduk anak ayah na ingin babarito bakato bayoyo baru diang bemuti-muti rai talipe keritambang. Jadi ya bagowa katulai bagiriak sadang panganalai tasimbah. Kinilah masuk kutikunyo ayah maurai memapakan pasan amanah di Pitarut. Coba simakkan. Iyo, ambo simakkan. Adapun nan utang di ibu bapu kepada anak perempuan sepanjang adek desara adalah ampe prakaro. Manulah ragam nan ampe pertamu mahabang mengamaikan. Kedua bakekah turun mandi. Ketiga menyerahkan sekolah ju mengaji. Nan kehampe menikahkannya. Di masa musim kini lah tiga utang nan tabaya tinggal sebuah halulan say, yaitu banikah baijab kabul. Adapun meralek melewakannya itu bangkali nindak mama kakuk karajo dalam kaum. Baik itu konon dalam adat cupa tetagak kedisi say raginya minangkapau. Kau kenalah tahu juona, rimbo dialah jemu pakai buek dirancang jurun diangan. Lah bule kato sayo antaro sabalah menyubalah kami sejiru berminantu. Iyo ya. Tinggal menanti kutikunyo membilang-bilangkan hari. InsyaAllah janji dikarang di bulan Syawal bisu nangko. Sinalah kapa dilayakan masuk beralik nikah kawin. Disebab karena itu mahanta bidua kesubarang melapeh anak berjunjungan. Wajiblah pulau bagi ayah iyo menunjuk majari. Sepanjang ukua jejangku menuri alua jopatui martabat menjadi istri. Sepia dek nenek mama upia orang nancadiak cendukio balu buat dalam jebudi bepadang laweh juaka rimbun rampak di pengalaman. Dek beliau apunan kurang nak. Banyaklah pulau pengajarnya. Ayah memangku jauh gamu, mama membimbing jauh adaiknya. Ulu laki ambalau inggo tinggal di anak memakuakan. Ketahuilah nak, adapun kejadian perempuan dari patahan tulang bengkok rusuk Adam sama lakidah. Baik itu menurut syarat tersebut di dalam tarikh agama bana mengabarkan. Maka joko diambil maknanya perempuan kembalan laki-laki ibarat pasangan roda gandiang nan bak sayuk balik batimbasi nan timbangan tarajuna. Talataknya bisa balakidah. Pamangko sabalah tidak. Disuo tampe suami orang memaci tampuak tangkai. Kumandan di rumah tanggo ibarat nangkodoh di lautan. Jadi ilmu dek nangkodoh mengaji lawi baharulah. Karena lawi dibaconyo paham jo angin kawa kisah alun badai inyola tahu.
Satantang kakuk perempuan memegang kemudi di haluan memapah bidua jepidoman. Taluak kualo alamaiknya menuju ranah pelabuhan di mana sawah tadi buang. Kok nang kodoh taguah dianjuangan gilo je sorak je perintah. Jurumudi taat ju suruh mato tajam telinga nyariang. Patu disentak laya sampiang aluran kapal dibelokkan. Atau marapuang sementara bataduah di ulak pulau menyisiak di salo karang pandai betenggang di Narumi. Makonyo nak, walau tak samo kedudukan balain tampek pakai taga, namun orang baduo tanggung jawab menuju pantai tanah tapi salamai pasisia jumuatan. Artinya sayo balain sabu, searah balain nado, suriah nanajak daulunya menjadi undang sampai kini. Itulah garan hakikatnya nak. Mangko istri sabalah kida bapantang tagak disuo. Singkek rundiang pendek bicara, istri bak wakia presiden umpama penungkek dek pengulu supir duo tiba di auto kopilot di Kapatabang. Tampeknya dirusuak kida usah melompek na disuo. Konon pulo tagak dimuko padusi jadi pemimpin. Jangan. Nyampang gagang melampau junjuang nak si tokar membawa oto angek lalaka dari tungku alamai kacau rumah tanggo ancau kebirau di buahnya. Walau samantang pun itu usah pulo menjauh-jauh cogu walau jauh penyinduan. Ranggang laia jarak di batin lai sekandang tak sabaun. Atau mandudu mai kua panjang kama dihelo beturuikan nyato kengarai semua tajun usah. Itu batagah di ugamo tak cacek sepanjang adai tapi butuh kemana mono. Bingung istilah orang kampung bego bahasa orang Betawi. Jadi kalau itu di mana posisi perempuan ko ya? Mangko terletak di nang sadang ujung Jepang ka nak setimbang alua jepatu saukuran. Pakaikan raso jeparesu. De awak tagak di sampiang jarak nan bukan bantaro. Mako nyampang bebelok kanan kalam nyatu menyimpang kanan salah. Sintakan kok nyota lengah. Ingatkan kok nyota lupu jagokan nyampang takalo. Saratnya hormat jangan berkurang. Jo santun menyapu liau tutuan lunak-lunak lambut. Setantang patuah ke suami menuri suruh jo perintah menjauh larang pantangannya. Itu kesifat perempuan bawaan istri bayak-bayak. Sampai Nabi mengatakan, seandainya dibolehkan menyembah selain Allah, aku perintahkan wanita sujud ke suami. Baitu kaji nan badanga. Lahundang pulo dalam adai. Tagak junjuang tagak lesiriah. Kamano condongnya tungkek kekian gagang melili. Oh, mangkaswinya tunduk 100%. Bukan baitu do. Sadundun adek jo sarak sabunyi dalam pituah ikulah bunyi pituahnya. Turuikan kalau nyebatua. Ingatkan nyampang tersalah disapu joko menyimpang. Tapi sesudah diingat dikanakan dipapah ke jalan luruh inyo merentak karejo, biarkan nak luli surang awak jan ijan semua karam. Ketahuilah nak, saat tantang banamu anak gadih, bak taluak labuhan kapa cobungo intayan kumbang, itulah lazim di alamku pasal biasa dek padusi. Tapi sebanyak-banyaknya kapal hanya ciek tapi bersawah. 2-3 kumbang Melayu saya kuasa 2 bulan hingga nalai minta diharamkan. Mengkaswi ayah? Di masa musim bakimina, dek pandang pereso sudah dek ganggam pacik lahare satukan matu juati. Nan lia bi anak tabang nan jinak sajo keripawi. Ibarat buah pentun orang ditantang tambang tabokek dibakeh tunggu apa nabangan. Pasaklah pintu are-are usah membuku paulasan. Hilang laia lupa di batin ijan di kana-kanaju. Yang lalu biarlah berlalu, yang tinggal hanya kenangan. Kini-kini ayah ingatkan, sabalun langkah kabarayun tak kalau lenggang kabarara, batuakan niat nawaitu pasang ikara dari Allah. Jodohlah sudah dahulunya saja dirahib bundok kanduang jalan tarantang ke ditampuah. Maka bacokan lafaz penyerahan pasarah diri kena satu. Bismillahit tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Insyaallah ambo amalkan.
Dek jenangku takadianyo pasangan Tuhan menantukan. Tadimolah jo hati suku ijalah hati di Paragu mato nanusah di Parembang. Bersyukur jo kelebihan paga siangi elo-elo di sinan tuah tetonggonya. Basaba jo kekurangan umpang sisi lah nak nyelangko buanglah miang celakonyo. InsyaAllah nak nan guyah indak kalara dek lai pasak na mengungkuang nan condong alun karabah dek tupang tunggak menuet. Yo, paham ambo. Membantang titian batu jalan rayo lurus mendata menuju padang bahagia. Itulah resepnya pergaulan lama manih berumah tangguh. Ikhlas asa mulonyo, pasrah apa adonyo, baru timbul sifat kanaah terasa lapang dunia nangko. Cubalah pandang berkuliliang nak, mencaliak kiri jo kanan, lah banyak cerminan kabua ambiak tuladan ke pengajar. Dek mato paliangan setan, hawa nan pantang kalintasan na pasupan tang kerendahan di sinan bana cilakonyo. Nan bak samisa buah pantun, ulah menampak kilek kaco dibuang cincin batu intan, sapatah kaji basangketo di sinan surau batinggakan. Lah di pangku mangko tagamang mendapat raso kailangan pasangan tagok urang ungkai. Oliang nan alun tantukar, marentak badayong surang, kiambang kesangko gurun lah luluh baru menggapai tangi apolah ke gunonyo. Manuna ganduang nyanyo ayah buah hati limpo berkuruang sumarak rumah nan gadang danga kan bana jale-jale simak kan bana nyatu-nyatu nak jale tembak alamainya. Ketahuilah pihak, adapun berumah tanggo hubungan suami istri indak lain indaklah bukan bahimpun urang nan badua bapalun laya jebatin. Nan bak gatah laki ikain samiang tak cari tangga makin sasah kian dalam antahku hati menyudahi. Bukan nan inggok kanji ranggang diambun nan setitiak tegisia serak baserai. Atau bak campua ayah jeminyak setampe balain raso batin masisiah baparinggo. Tapi batamu karena niat, babau karena iman, macarai karena untuang. Sikarin sultan pengulu babaju kesumbo hijau di jari tekanak cincin ilia kabaruah mukul jalan. Sikarin sultan pengulu babaju kesumbo hijau di jari tekanak cincin ilia kabaruah mukul jalan. Bak putiang laki kaulu dipati lilin jambalau ke tangga raso tak mungkin entah ku Allah menggerakkan. Baitulah pinta doa ayah. Amin, amin. Perkenankanlah ya Allah. Kaulah yang kalah pandangan jauh nak, tukiakan pandangan nampiah. Banyak pasangan urak ungkai tulak belakang di nandata ulah di hawa nang kemuku. Alun tantu biduak kekaram nang kodoh tajun daulu jurumudi melompat surang. Samu mencari kapal lain pasisya tinggal untuangnya. Cah carai sabanta kawin bajando setiap liku. Ko indak gugua dari tampuak suami memberi talak. Padusi merutuhtan dan menuntut meminta carai tangga-tanggalah rumah tanggo. Manga kok sampai baitu ya? Sabab disangku bernikah kawin nan bak semisa perkuncian orang menggalih beniaku. Tibo di labo semogala nyampang ko rugi basi tangka. Kunci pacah kabinet bubar ujuangnya talak nama baco. Atau nambak semisa nayak bendi kusia rangki kudo menyipak roda nan duo baliang pulo orang menompang bendi lain. Bukan baik tu nak. Tapi angek dingin samu ditahan, hati gajah samu dilapah, hati tungau samu dicacah. Bersatu di dalam suka, bersama di dalam duka. Patah sayo otungkek paruah habis daging tulang dirawi. Walau baalah penangguangan, biar diampeh dek limbubu hilang timbua di lamun ombak, samu berkayuh tapak tangan namun pulau dihadang ju. Ayah juga berumah tangga kok kironyo. Memang payah nak. Indaklah mudah jadi istri juru mudi di rumah tanggo kambalan idu ide suami. Banyaklah rukun jusareknya babilang sipai ke dipakai. Menurut pandangan ayah, orang nan bukan cedek pandai. Kaji rendah sekolah tanggung taga dipaham je menyimak. Adapun menjadi istri guru besar di tengah rumah manajer di padapuran asisten bagi suami. Bareklah baban nan bertanggung barek tak kama dilimpahkan. Tahu-tahu jo kedudukan nak.
pandai-pandai paci amanah pidoman usah dibelokkan. Nak nyoba suonan di cito supaya pacah nandiama, karena diri ingatlah tugas lagi jabatin setimbangan. Apa mau kasih ayah? Banyaklah orang yang menyangko bahwa nentuah dek perempuan hiasan badan dirinya ialah rancak rawi elok potongan sumampai sari yang berpilin taluak dalam tanjung menjorok. Roman segeh kulit warasiah kunyang alun putih talampau hitamnya manih menjalino. Abuak katua ombak berombak muko babulan nampak baleh. Kaki nalungkai bak bilalang jadinya menduri landa. Bajalan segan jualalai malenggang cakau-cakauan mato lindok kumbang betadua. Sengyang tangguang galak tak sudah menikam sudik matonyo keceparuduan mandilo. Subhanallah. Maha suci engkau ya Allah yang telah menciptakan makhluk secantik ini. Tapi ketahuilah nak, Allah menjadi sunatullah sipai alam berubah-ubah indak nangkaka di dunia ko. Nantagang kajadikan dua cakoboneh nanti kalesui tarang beransua jadi galau itulah adai bagi alam. Kuanyo rancak bakayunkan elok disangko salamonyo mudo pai tuo mendatang hilanglah tuah tak bakasam suami tagak bepaliong. Nambak pituah dalam pantun taluak bayu labuhan kapa ulando pulang di sikoci bungo layu kabunlah tinggal kumbang nan tidak inggok layu. Dek sebab karena itu nak hiasan nan tak kunjung puda milik nang kakak selamonyo ialah menaruh barang sesuatu ujuk nan tidak kanampaan inyo ado takacainda. Apa tu ya? Itulah inyo hiasan batin budi baso bayak perangai. Dek mudo jadi pakaianlah tuo makin paralu kok mati di kanang orang juo. Gampang lai kayo jugudina. Rimbun rampak je sopan santun baso nan endah pamenannya. InsyaAllah mudah-mudahan lawi dikundak tak bariak padang ditampuh tak barangin. Tapuji dek orang banyak sanjuang tibo tuah mendatang. Lilin ambalau dek suami jadi parakek rumah tanggo. Kini-kini ayah ingatkan pailo laku jo parangaina. Mului manih kucindan murah budi nempantang kajuaan. Tadi gadih selendang dunia bak rabuang sambil alun ranyah di bawah hati gadang. Sesudah menjadi istri dapat junjungan laya batin ansuan-suai duit mampe. Tahu dia dengan gendang seratus cangkah dengan kai besi tinah kalau mengecek. Batarati kalau melangkah tutuan lemak-lemak manih bakato di maparalu. Jalan bamaso bakutiko bukan serupo kumpayanyi di maliku di mata sampang. Jangan. Sekali-kali jangan. Kok galak usah mengakah mencaliak menakut-nakut amato nang izan di palia. Itu cilaku orang padusi kayah bana pandangan orang jatuh martabat perempuan. Adapun tuah harga diri asa bermulai pakaian karena je penampilan. Mangkonyo sanang hati ayah pinta je pintu dari bundo. Nyampanglah kawin suak nak usah baju sampi-sampi kain jarang tubuh tersingkok konon tersimbah penaruhan. Usah, ingat mana itu. Pakailah jilbab baju lapang malaga padu-padui. Gamak sadang patui tebau jangan sugalo belabihan. Ko lai rapek pagaran ladang nak tak mungkin taranak masuk. InsyaAllah bala menjauh salamai tinaman mudo sananglah hati rang batahun. Yo ya, ambo paham. Salampih dan daripada itu mangkonya jadi samparono basi nambayak diringgi lama betimpo peti santan bayar yang akhlak jauh gamo sagandian budi dengan iman adat dipaku hukum syarak. Dek sebab karena itu mohon harapan dari ayah pakuai pasa agama nak pa banyak amal ibadah sembayang ijan dilupakan. Elok parangai alun cukui sopan disantun alun sadang imalah jua palanggoi. Baalah bana ketaguahnya tagak menjulang rumah gonjong bau kia bemego-mego. Ko indah inggo disandi dirawang tunggak mencakam sio-sio menantang rapah. Bagoyang di angin lalu maliwak dihampai badai kok kunung gampunan mahoya. Tapi nyampang rumah lai disandi tagak adat batumpu syarak budi dikungkuang di agama. Itulah insan sejatinya jadi muslimah luar dalam hidup diganggam rida Allah.
Mancayo di peribadi, tarang sumarak rumah tanggo bendangnya sampai ke negari tahan juang jensi suami. Sehingga basuo bak kata Nabi, baiti jannati, rumah tanggaku adalah surgaku, istri menjadi bidadari. Insya Allah, mudah-mudahan. Sebuah lai onak kandung pasan pitaruh dari ayah. Curiangan saja dahulunya nak Allah bersuriah bersipasin tantang kakuk karajo tugas dia orang laki-laki, yaitu suami mencari nafkah, menjauh kediampiakan, nindak kediadokan. Istri di rumah tangga wajib mauruh kelengkapan barang dan matah dimasakkan, itu undang-undangnya. Dek sabab karena itu, tahu-tahu memiku ababan, pandai matok matunkan arih batenggang jenang sampi. Mulai mendari pekarangan halaman jurusua rumah, taruh surambi ruang tamu ke belakang ke kamar mandi sampai ke bilik ketiduran. Susun para bui kameh-kameh letakkan suatu di tampeknya. Patu ilai tampan tabau segeh barasiah nomor 1. Sehingga selesai matu memandang saju hati sanang pikiran. Tuah dek orang punya rumah, puji talabuh dek suami sinan nilainya perempuan. Biar seketik dipadukan barang kasa murah harago indak salangkuk bagi orang, indak masalah. Tapi ibarat orang manggaleh ke mana, dek pandai mengaka barang mahatuk menyusun galeh, salusin panu hara-arak sakodi tokoh labalan juang, orang nam punya mani mului labih pokok nama lampi. Baraja jahit menjahit, marendo sulam menyulam mengguntiang membuat baju. Indak bana menjawai upah, tapi sekadar untuk dipakai. Nyampang kok larak penjahitan tambah jetumbuk sekurangnya usah ke tukang jahit juga. Ba urusan masak-memasak ya. Setantang urusan dapur soal memasak minum makan itu para lu wajib bana. Nan pakasih bagi suami bukan ramuan angku dukun indah asimai mantu-mantu minyak sinyonyong bunga rampai. Bukan itu. Tapi masaan bumbu gulainya salero tibo dina lama di sinilah sayang kesangkuinya. Walaupun taruang jo cubadak japan jo paku nan digulai jarian jo patai sambawo, tapi dek kanai agak agiahnya labiah kalio sambarandang. Ulah dek pandai rang maraci taraso asam garamnya santan jelado saukuran. Taki juah lidah begindo wapaluah makan papanya hilang sugalo jari payah. Tahu bak raso gulai bana, tempe disangko dendang ju, lanyato tungku pangkasare sekileh cando pawayam lah tersanga barunya tahu. Nyampang bacarai talak duo untuang bakare sementara sinan datang dayo nalamong. Bukan rawinya nan takana, indak rancaknya nan marupo pangik lawaknya nan manggilo. Oh jando japuk den surui den rubah parangelamu indak den buek-buek lagi. Rasailah rasai. Bakato orang candukio jadi pituah cedek pandai apalah garan pituahnya. Lupa-lupa cara basawah tingkek canjangnya kehidupan. Aponyo nanti go tu ya? Pertama sajak nendari mulai kawin sampai sekolahan anak masuk muda maurak tandang. Itu musim kasih bakasiah saling asih istilah orang. Itu musim kasih bakasiah saling asih istilah orang. Kedua, masuk asah mahasah menjalang anak kadigadang, sadang di tengah pesawangan sampai beralik berminantu. Samu mengakeh basi tungkin basen siang kain laki bini kayu liek kapak lamaja. Di sinan zamannya asah mahasah, nak tajam samu memakuak saliang asah kecek ramudia. Nan ketiga? Adapun nan ketiga, zaman asuh mahasuah. Sesudah baban talapeh bajaklah tangga dari kudua menjalang tua mengarisia, badan rangki darah lah dingin ngilu tibo panjang teraso perhatian maransuakan dua. Baganti-ganti maurui gilo menumpang-numpang ngangik nan bak sepasang anak kucing. Itulah masuk asuh mahasuah, saling asuh basuh halihnya julo-julo kecik orang kampung. Isi rundengan tapasiannya nak. Banamu pasangan idui pilin bepilin laki bini hakikatnya samu merasai. Sanasib sepenagungan sarantak sarayun langkah barek yuringan sapikul. Walau besilang adang-adang ratak tak sampai beparinggo, biduk lalu ayah besibak kiambang betawi masamulo.
Hujan rinai ambun batumpak kabui alun anginlah tibo sinan sumara alam nangko. Agaknya itulah bahagia orang namukan rumah tanggo nan sakinah nan mawaddah warahmah di bawah rahmat ridha Allah. Untuk mencapai itu ya? Banyaklah rukun jusarainya berbagai sifat kadipakai setimbang hak kewajiban saukua kari jusaruangnya sinan hakikat sabananya. Jika dikumpah dipakete dapatlah ayah himpunkan 6 nan wajib anak pakai. Apa nanam tu ya? Nan pertamu menaruh hormat sopan santun. Nan kedua patuh saratu dengan taat. 3 basaru bayoyo. Nan keempat samu tajun samu mencari. Nan kelima menjaga martabat namu bayak. Dan nan keenam sabar jolaku parangainya. Tolong ayah uraikan cie-cie. Aku yang pertama, sebagai mano ayah katakan, suami itu adalah pemimpin. Pemimpin bagi istrinya, pemimpin di anak cucu, pemimpin di rumah tangga. Apa nan hak dek suami, kewajiban bagi istri. Mungkaswinya ya? Mungkasunya ialah menghormat, memuliakan, menjaga nama baiknya tuah dan sampai kelintasan. Kulai tapakainan ba itu nak timbul wibawa di dirinya kesah datang pamor malake di sinan mesin lidahnya tagak marawa pimpinannya tali pengabek lamangungkuang. Ku dibawa cara baradai suami samo je pengulu tampuak tangkai di dalam kaum ikutan di anak buah. Naknya gadang basa betuah beliau wajib dimuliakan. Diamba-amba digadangkan dianjuang diangkat tinggi. Barulah timbul martabatnya gadang di payung nan sakaki basa kaum pasukuan batuah pulau di negari. Maka nan daripada itu pupuilah colok si pemimpin jatuh merek hilang maruah bak batuang hilang sembilu. Kok tiba dia yang gadang ranggah kulai cetok di bawah kuku nan tidak nyari yang lain. Musang maintai dari sama si kok mahampia lang bebega cabuh lalasuang di bueknya. Singkek katu buah rundengan nak tantang hormat ke suami itu perintah dalam syarak berdosa gadang melangganya. Basuruh pulo dalam adai sumbang tercalo padahannya hino tercecek dalam kampung. Biarlah suami kurang gagah memakai ala kadarnya indak balabiah badurang. Atau bansai indak memaci manggaleh di kaki limo karajo pegawai rendah. Biarlah apa boleh buat. Itulah nasib dia suratan tak guna disasalai. Namun baituna dek hak nyolai babarikan hormat istri tak berkurang. Timbualah pede wibawanya hilang minder joradah diri. Walau di pasar jadi budak di kantua suruh-suruhan, tapi di rumahnya jadi raju bagandiang ratu permaisuri, istri babudi bau gamu bini tuladan tunamoyo. Itu nancako nan pertamu. Nan kedua? Sudah tu pulo, adapun sifat kedipakai bagi si istri baik-baik ialah taat saratu patuah. Turuikan kata suami, antikan segala tagah. Usah pahlawan pambalintang ijan penyanggah di pembantah pantangkan kata nadare. Capek tiba kalau dipanggil sudiro pai kok disuruh pakai amalkan nasihatnya. Di hati ikhlas tanamkan, digarak sungguh nampakkan bukan karena dek tapaso. Angguk anggan bamuko masam membudek mengaceh-ngaceh turun tanggo sambil bermurai. Janganlah itu ndak baik tu pantang. Kok bayi keluar rumah izin dulu dek suami ijan malasau-lasau saja. Berjalan mando-ando mainda merusuk-rusuk. Itulah nyatu balarangan batagah bana diugamu banyak daliannya pada syarat. Sarantak panggilan tibo antara bapak di suami, imbauan laki dahulukan tangguhkan ke orang gaek. Mungkasui puasa sunat adu ajakan dek suami, orang gagokkan beribadah utamukan kandak beliau baitu surah ayah dangat. Ba kalau salah. Tentu lawehnya adu batapi nak, kok panjang babari juang panuah di bateh. Bapak kenan salah, manampuah dosa kemungkaran melawan hukum syariat. Usah patuah mengangguk saja boleh membantah menangkilang. Lah laki jilbab baju kurung disuruhnya pakai rok mini ijan amuah.
Kesurau ditagahkannya mengaji inyo tak suka memasang bete yang ketujuh. Lawan. Indak berdosa malawan ka suami. Indak berdosa doh. Tapi malawan jo sopan santun membantah jemulik manih. Usah batangka bakatengkang kuno meminta cerai. Tantangkan itu. Dah boleh. Pakaikan undang orang tua. Malawan guru jo pituah. Malawan mama jo kebenaran. Kalau malawan ka suami? Jo alasan. Artinya pakai argumen jo logika. Jangan emosi si buransang. Elo-elo membuka kato. Batarati kalau berundiang basitinah dalam mengecek. Siko tapakai bijaksana pandai bertenggang dinarumi. Dan bak sanisa jo umpamo membunuh hula di pasamayan kok tanah jan sampai lambang. Panggado usahnya patah banyak pun tak sampai lesu. Tapi hulanya mati sekutiko. Sari itu ya? Sari? Ayo sari nak. Sesari membuka kunci. Namun tiok kuro-kuro banak kunci cari anak kuncinya. Sampai besok. Kesimpulan pitaruh ayah. Adapun patuah ke suami hukumnya adalah wajib. Taat kepada perintahnya itu perlu. Tapi sabateh di lingkungan hukum indak menyimpang dari syarat adat nengkawi jantan langgar. Kelai tak pakai tak amalkan jadilah istri baik-baik di bawah payung ridha Allah. Mudah-mudahan. Nan ketiga apa ya? Adapun sifat nan ketiga basaru bayo-yo mupakai bermusyawarah. Di dalam rumah tangga biasa selisih paham sangkito silang pendapat. Ado kalonyo samukasui samo sarah setujuan carunya saja nambah tukar. Sayo balain sabui sairi yang indak sajalan nan surang di jalan pasar menuri labuh nan golong baliku bebelok-belok. Walaupun lambek kesampai salamai pulang jopai. Nan cie jalan meminteh potong kompas merusuk-rusuk capek tibo lekeh besuo. Tapi bahaya gadang risiko sio-sio utang ketumbuh tak kasihan negari kalah. Maka dek laki kareh kapalo nan bini gigih karengkang samu indak namu mengalah. Akianyo parang basosok sumpah sarapah waktu catak piang tabang galeh melayang jadi tontonan ranca kampuang. Kadang-kadang pedusi kuna egois nak manang surang namuah watagang urek lihia banyak kandak tinggi sangkutan. Lanyato galeh tongkang gaji ketek cukik sebulan si mama banyak kandaknya. TV alah PCB pulo HP Nokia nanya minta onda bebek berkandak pulo. Atau besuo suami ceke sampili kiki balapi di pasar segolo maha lado garam bareh lenayak balanjo indak baganja selero nak tinggi jo. Ado pulo urusan nempiang. Tadorong sasik mengecek urusan jajan paja-paja melukui segadang gantang. Sayang deulah salah same indak menyambung dengan bak kabel miscommunication caro kininyo sampai heboh bekaru arang. Pendeknya nak. Adalah saja pangkabala ulu cakak induk sengketo. Itu biasa. Itu lumrah. Indak lawi nan tak berombak alun gunung nan tak berkabui paminan iduit tiap hari. Nan pokok caru menyikapinya. Kok taganang capek bandakan. Mailia agih bemuaru melimpah gadang mulareknya. Maknanya carikan solusi. Nyampang tibo sudi siasik tuduh dakwah salah sangko usah disambut je emosi dulu basumpah berdemi Allah jangan tak perlu usah pulo dibawa diam masak bodoh indak peduli cuek baso gaulnya itu kan tanda orang sabar ya bukan di sini lah tak sabar nak kenalah pulo basi pakak dipandam di lulua surang ke bilik dindi yang melatuhkan disingkok ke orang lain di kakak kian kamari jolaki awak perang dingin salah gadang pia. Itu bodoh rumah namanya disangko ubek panawa upeh jeracun dan kabulia. Tapi baa tu ya. Bawa berundiang elok-elok cari solusi badialog agih badalia keterangan nan mungkin nan masuk akal. Santano awak tadorong takilau sasik juga wasui salangkah minta maaf. InsyaAllah di sinan karuah kajaniahnya basuo saya nalandai cakap usai sangkito hilang. Picayolah kaya. Nah, sebaliknya pulau pia nyampang awak bebuat sangko gak picayo hati beratak kue kabar dibawa angin lalu atau asuang pitanah hurang antah ko isulah namanya
Tanyo suami elo-elo, cari bana maso nan bayak sadang kutiko bunga kambang basuko bagalak-galak. Di sinan diusu di pareso klarifikasi baso kerennya. Oh, itu makasih Basaro. Pendeknya nak, apapun saja persoalan tanggulangi awak berdua jangan mahangok keluar badan. Basaro bayo mau pakai je musyawarah jo dialog menyelesaikan. Namun lah habis tenggang dekalaka lama suak segulau be jangan kegegak tambah pasu tatiangkan pakai nampati ke kami ibu jabapo ke mama di rumah gadang. Itulah orang nangka menjanjikan. Mudah-mudahan nan rata tak sampai pacah jan yang membawa karam golek ketibo di nan rata. Ketahuilah kadang-kadang sengketo membawa rahmat. Lah basobo ujung jo pangka hati lah suri kanan bana hujan taduah kabut menjilah. Itulah pupuk kasih sayang, itulah seninya rumah tangga. Tapi bagunyi buah pantun, biduak pincalang nak rangtiku badayuang sambil menungkui basilang kayu dalam tungku di sinan api mengkuidui. Camkan itu nak. Insya Allah, ambo pakaikan. Dengalah pula selanjutnya ikulah sipek nan kampek. Yaitu samo tajun samo baranang membantu kakak suami dan tinggal menampuang saja. Stantang suratan nasib elok buruak sakit jesanang hino mulia kayu musikin. Allah batantu jak dulunya masuk di rahim bunukan doang. Tinggal dek kita menjalani. Nyampang talabuah kenan mujua rasaki lai marandah hidup mewah harta banyak. Bersyukurlah. InsyaAllah bertambah-tambah baik itu Tuhan menjanjikan. Tapi pula kok nasib kurang beruntung batenggang di banang salai nambak karakok menjek batu kian sayut kemari senjang. Maka bersabarlah. Babanya sabar jurilah ikhlas tawakal menerima untung tak guna diratoi. Nan utang ikhtiar jauh sahu. Sakit sugiro ceriube ha Allah na menyenangkan. Kok bansai rajin mencari, wajib mengakeh jebekureh resaki Tuhan nan menjamin. Oh, batu kecil ayah. Ya. Teraduk ke badan diri kau pia. Santano nasib lai tasimbah dapet suami yang memaji. Sananglah kami memandangi kambang Arabu ayah bundo. Tapi nyampang kok tibo ni nan nampo nak hidup nan angok-angok ikan mengakeh di ate batu mencotok di ate rantiang. Turun tanganlah bau sao bantu mendayuang rumah tanggo. Insya Allah. Umpamo tagak ditani satu ke sawah juga para pai menyabi baku balu. Usah anggan bamiang-miang jan takui balas calacah. Nyampang berdagang banyago bantu di pasar di kadayan. Ijan malu ijan lagensi kok marau di kekilimo. Ataupun pegawai randah bertukang menjawe upah si tokar cengkarya oto gajinan tidak memadui. Satulah awak bekuampe samu wakayuah magalim sam. Umpamonyo ya? Umpamo ayah contohkan macam menggaleh lontong bubur samba mengenek di lapa orang di rumah jahit menjahit atau memacik julu-julu. Pokoknya apa nan dape sahabat teh mungkin jo patui. Nan pangka halal tak menyimpang memakai jujur do amanah. Itu saja. Nan perlu ayah ingat karena ku iyo sinan ketibunyo adu ampe rukun syarai'nyo. Nan pertama dapat izin dari suami SPJ carotan tuanya. Surat perintah jalan. Nan kedua indak terganggu tugas rumah pandai-pandai bagi wakatu. Nan ketiga jago diri jago martabat luruh bayi luruh pulang. Dan nan keempat ciek laki milik bersama ulu duo berombong ciek. Isuak kok nyampang barasakin jan tibo sombong takabua dikacak langan labak langan awak membali ame surang indak tarago mengupakai ko tiambo ambo jepit tiambo nandek udah bajijik jo. Itu ciluh namanya tuh ya. Ndak boleh tuh, ndak boleh. Sebab itu kata ayah nasibku badulah tantuna dek mujua sepanjang hari dek malang sekijok matu buruak disabui banyak datang. Suami sakit talatak musibah tiba melintang atau singke umur capek peminto ajalullah datang menjapui. Awak indak tagamang lai de Allah merasai dahulunya. Allah hampe tu ayah tarangkan. Nah, ikut nang kalimu. Sabar jurilah perangainya.
Dulu kan Allah ayah baca tentang hakikat perkawinan membantu bangun rumah tangga. Ialah berhimpun orang nombor dua dalam ikatan nikah kawin sepanjang syariat hukum Islam. Dan bak gulo masuk kiai yang menyatu tak caret tangga berpalun laya jabatin. Ibarat campuran dua warna, antara hitam dengan putih kini menjadi abu-abu. Mbak sirah ditimpa kunyang jadi orangnya sirah pinang tangga aja corak dahulu. Baitulah pulau keadaannya nak. Dua sifat sama mengalah. Antara istri dan suami kait berkait keduanya bernama dua sapilin. Namun di awak baru-baru mencuba ikolah baru. Tentu jalan selangkah belum sampai pakuak sepancuang tak memutui. Sabar-sabar mencari paham. Perlu waktu beradaptasi, perlu proses pendekatan. Maka pihak sebelah nan padusi dituntut pandai bertenggang baganjua suri gak selangkah. Rela membungkuk sekapalo nak lalu badan sabatannya. Paham jalaku parangainya, tahu ju sifat tabiatnya saratu arif karenahnya. Kalau baitu ya, padusiko selalu di pihak nan mengalah. Bukan itu nak. Iko kan kaji untuk istri, untuk suami balain pulau triko. Nah, ayat terikan. Taradok perangayasa sifat bawaan dari laya pola karakter jawataknya. Itu bendera surang-surang rumi manuka merubahnya. Umpamu gigih kare hati pemberang je pemburansang temperamental sangi pembawang. Patuah saulah lurih tabung pandiam tak banyak cencong laku sebanyak orang pulau. Nyampang balawan dua sifat basobok kareh ke kareh. Tabilah hangit bunga api anguih tabaka keduanya. Basuo pendiam jepahan tok sinan hanyang disiko anok sunyilah rumah berkuburan. Santano dapet laki baga pamberang panayat hitam. Pandailah awak membawakan ijan di sonsong ngalirannya. Sadang membubuang menggajuju pada peh agak sejamang. Beko lah turun sudah malantiang lah tadua hujan sadaro. Giliran awak meningkahi. Disiko ayah ingatkan. Ijan sugalo dikadukan. Kecek sindiran rang subalah di pasar di kijo urang anak lasak melapor juo ijat. Apalagi di buso-buso alun disangai nyolahangek konon disiram minyak bensin tampan teparun jadi baru. Hati-hati. Ketahuilah nak. Darah itu samu jua api, setan asalnya dari api jua ia mengkonyo kalah. Pandai-pandai menyiram nyopia. Dinginkan julu nak lambui kalau perlu jua ia matu. Kalau orangnya pandiam? Kok laki awak rang pendiam garak lamban lambek berkisah banyak duduk dari taga. Pancang-pancang sumbu kompornya boleh nak angin suasana. Tapi jangan terlampau cukia overdosis cara ubeknya. Disuruh pai bademo kampanye bersorak-sorak berbalik awah penabangan bisa melonjak anak baji. Awas. Aku inyo para suati, para bo tipih telingo pantang mendengar kata sumbang. Agak-agak kalau berundiang pilih-pilih ke dikatukan dan sampai goyang antinenya. Itulah Peter Wahayah nak. Minta diama dipakaikan sesuai mor dengan bawi setimbang gulo jokopi sinan niamatnya rumah tanggo. Sudah itu adu juga ya? Nah, itu nampak ngabisan. Yaitu layanan secara laya terhadap pihak suami. Adalah tugas kewajiban awak sebagai istri orang dalam menjaga maladeni. Sajak nandari minum makan, baju, pakaian, kelengkapan, taruh lingkungan pergaulan serta amal ibadahnya sampai ke hobi peminannya. Cakukan Allah ayah sabu tantangan sifat pembawaan gaya hidup kebiasaan. Indaklah samu tiap orang. Baitulah juo seleronya. Tasabui minum jemakan baragam kandak selero. Ada orang nan tak pemilih, apa ada terima suku nan pangkalai kemangannya. Goreang ke goreang tak memantang makan juabuh lah suah juo kalio jari yang elok kana. Nasi talambiak jeta kari yang ayat tangek jeta dingin saulah tak banyak kincong. Ada pulon banyak kandak parlenteh tinggi selero. Alergi juga lepaku coba dak wai tak ajan hobinya kepala lawak. Kok tiba menggulai ayam nan gadih nan kunang kaki ayam kampung ngedabia surang. Tapi ada juga nan sadang elo indak memilih-milih bana saraiknya usah talangga.
Sare apa tuh ya? Nasinya putih berasuk, minumnya ngangek kuku, cacah garam bagatuk lado, ulam rimbang juga yang mudo para luain dek beliau. Naniko balimpo ko, sumbarang samba tak menolak, dua selain daun pintu segala daun dilapahnya. Ayam buliah itiak pun jadi, dagang kudo jika bau putih sadunya oke, sadunya lasuah. Hanya ciek pantang larangan, ijan bana samba malam. Walaupun gulai tanggiri asam padeh goreng ngarabu pangek kalui jedin yang lambok, tapi siso kepatang bangei sabinje aram ko nyusintuh sarimah indak kemakan. Marentak tai kalapau jamba tai dang betinggakan duduk teman wang tukang masak.